Selamlar. Sohbet Muhabbet'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bundan 3-4 gün video öncesinde bir İşkur İYUP videosu çekmiştim. Tekrar İşkur İYUP videosu çekeceğim. Ama sizlere o videoda çektiğim gibi detaylı bir şekilde İşkur İYUP hakkında bilgi verilmeyecek. İşkur İYUP nedir, ne değildir, bu tarzda bir video olmayacak. İşkur İYUP başvuruları şu anda başlamış durumda. Bazı illerde devam ediyor, bazı illerde de başlayacak. Yani İşkur İYUP başvuruları yapmak ne kadar mantıklı? Bunlar hakkında sizlere kısa bir bilgi vermek istiyorum. İşkur İYUP ile ilgili çektiğim videoyu da izlemediyseniz yukarıdan sağdan veya soldan çıkacak olan kartlar kısmından izleyebilirsiniz. Bu başvuru süreciyle ilgili sorularınız olursa da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda TYP ile ilgili ayrı bir video gelecek. İşkur İYUP ne demek? İYUP İşbaşı uyum programı demek. İşsizler düşünülerek yapılmış. Aynı TYP gibi işsizler düşünülerek işsizlerin geçici bir süreyle de olsa çalışmalarını sağlamak için düzenlenmiş bir uygulama. İYUP geçicidir, kalıcı değildir. Deneme süreciyle olan bir şey değildir. Hani siz çalıştınız, sizi beğendiler, gelin devam edin diye bir şey yok. Süreniz bitti mi bitiyor. İşkur İYUP en az 3 ay, en fazla 9 ay süreyle yapılıyor. 3, 6 ve 9 aylık sürelerle İYUP başvuruları yapılabiliyor. 3 ay çalışan bir sonraki İYUP başvurusunu 6 ay daha çalışıp 9 aya tamamlıyor. 6 ay çalışan ise bir sonraki İşkur İYUP'da 3 ay daha çalışıp 9 aya tamamlıyor. 9 ay tamamlandıktan 9 ay diyelim oldu, siz girdiniz. Sizin İşkur İYUP'unuz 9 aydı. Bitti. Ne oluyor? 6 ay veya 1 sene, bu süre tam ne kadar bilmiyorum, o yüzden yanlış olmasın. Ya 6 ay ya 1 sene İşkur İYUP'a başvuramıyorsunuz. O 6 ay veya 1 sene süre bittikten sonra tekrar İYUP başvuruları yapabiliyorsunuz. İşkur İYUP kamu kurum ve kuruluşlarına yapılır. Kamu kurum ve kuruluşlara eleman ihtiyacı olduğu zaman İşkur'a başvuruda bulunur. Başvurudan sonra sizler de İYUP başvurularına bulunabiliyorsunuz. İYUP başvuruları genelde temizlik işidir arkadaşlar. Daha çok temizlik elemanı, şoför, tamir tadilat işleri, bu tür işler olarak alınıyor. Ben TYP olarak başvurduğumda geçici madde 5 olarak başvurmuştum. Geçici madde 5 nedir diye de araştırdığımda bununla ilgili çok da bir bilgi bulamadım. Yani biz masa başı işlere de bakıyorduk. Hem temizlik hem de masa başı işlere bakıyorduk. Yani geçici madde 5'in her türlü işe bakabilecek bir durum olduğunu öğrenmiş oldum. Detaylı bilgi öğrenemedim ama çalıştıktan sonra bu şekilde olduğunu tahmin ettim. Şimdi İşkur İYUP'a başvuracak arkadaşlar, son bir ay sigortalınızın olmaması lazım. Siz özel bir firmada çalışıyorsunuz diyelim. Burada işten çıkmanız veya çıkarılmanız hiç önemli. İşten çıkmış olun veya çıkarılmış olun. İşkur İYUP başvurusu yapacağınız zaman son bir aylık sigortanız da olmaması lazım. Zaten İşkur İYUP başvurusu yaptığınızda eğer sizin son bir aylık sigortalılığınız varsa size otomatik olarak uyarı gelir. İşkur İYUP başvurularını İşkur sitesinin üzerinden ya da İşkur'a gidip kendiniz oradaki yetkililer tarafından başvuru yaptırabiliyorsunuz. Ama illa İşkur'a gitmenize gerek yok. İnternet üzerinden de başvuru yapabiliyorsunuz. İYUP başvurusu yapabilmeniz için de İşkur'a kayıtlı olmanız gerekiyor. İYUP başvurularını ben tercih etmiyorum. Bakın burada altını çizerek söylüyorum. Ben kendim için bunu söylüyorum. Bana pek mantıklı gelmiyor. Tabii siz başvuru yapabilirsiniz. Burada 2 tane önemli kriter var. Bu 2 önemli kriter nedir? 1, sigorta olmaması. Şimdi sigorta yok diyorum ama aslında sigorta var. Burada sizi kandırıyorlar arkadaşlar. Sigorta var ama genel sigorta yok. Sadece sağlık sigortası var. Yani emekliliğinizi etkileyecek sigorta yapılmıyor. Sadece sağlık sigortasından faydalanabiliyorsunuz. Genel sigorta sizde olmuyor. O yüzden pek de tercih edilen bir şey değil. İkinci önemli kriteri ise nedir? İkinci önemli kriter de maaş konusu arkadaşlar. Maaşınız asgari ücretin altında bir maaş yatıyor. Asgari ücret yatmıyor. İYUP'ta genel sigorta yok. TYP'de genel sigorta vardı. İYUP'ta maaşlarınız asgari ücretin altında. TYP'de ise maaşlarınız asgari ücretti. Ama TYP'ye göre dezavantajları çok. Yani İYUP'ta şöyle, haftada 3 gün çalışıyorsunuz. Hafta sonu cumartesi pazar tatiliniz. Hafta içi ise 3 gün çalışıyorsunuz. 2 gün çalışmıyorsunuz. Ve 7,5 saat çalışıyorsunuz. 7,5 saat hesaplandığında da kamu kurum ve kuruluşlarına 8,5'da işe başladığınız için 8,5-3,5 arası çalışıyorsunuz. İşiniz bitiyor arkadaşlar. Tabii bir de yemek ve yol masrafı olduğunu düşünelim. Yani zaten yemek ve yol masrafı da var. Tabii gireceğiniz kurumun servisi ve yemeği varsa ve bu servise ve yemeği de siz dahil ediyorsak o zaman kârdasınız. En azından yemek ve yol masrafınız olmayacak. Ama birçok kamu kurum ve kuruluşu, yani TYP'den veya İYUP'tan gelecek olan
kişilerin yemek ve yol masrafını da dahil etmiyor. Yemek ve yol masrafı size kalmış oluyor. Tabii aldığınız para ne kadar? Yemek ve yol masrafınız var. Cebinizde ne kadar para kalacak? Bunlar düşünüldüğünde bana çok da mantıklı gelmiyor arkadaşlar. Çok da başvurulabilecek bir işmiş gibi gelmiyor. Tabii çok ihtiyacınız paraya vardır. Ufak da olsa cebime bir para girsin diyorsanız başvuru yapabilirsiniz. Kesinlikle kimseye burada başvuru yapmayın demiyorum. Ben yapmıyorum. Sizler yapabilirsiniz diyorum. Başvuru yapılmaması için 2 tane önemli sebep saydım. 1 sigorta dedim. 2 de maaşın asgari ücretten düşük olması dedim. Maaşlar günlük hesaplanarak sizlere veriliyor. Günlük belli bir miktar para üzerinden günlük hesaplanarak veriliyor. Ama maaşlar günlük mi yatar, aylık mı yatar onu bilmiyorum. İnternet üzerinde şunu da gördüm. İşkur İYİP maaşlarının yatmasında biraz sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Çünkü internete girdiğimde, İşkur üzerine sitesine girdiğimde İşkur İYİP maaşları yattı mı? Ne zaman yatacak? Yatacak mı diye böyle sorular görüyordum. O yüzden hani maaş yatma konusunda da biraz sıkıntı olabildiğini düşünüyorum. Tabi sizin yaşadığınız mahallede İşkur bir kurum, bir kamu kurumu İşkur İYİP elemanı alırsa o zaman başvurmak mantıklı. Çünkü yol parası cebinize kalacak. Yemeği de kendiniz götürüp çalıştığınız yerde yiyebiliyorsanız yemek masrafı da olmayacak. Yemek parası cebinize kalacak. Yol ve yemek parası cebinize kaldığında cebinize daha fazla para geldiği için işte bu sefer mantıklı olabilir. Ama yol parası ve yemek masrafınız olduğunda biraz sıkıntı olabilir. Yemeği şöyle karşılayabilirsiniz. Çalıştığınız kuruma, tabi bu yine çalıştığınız kuruma bağlı. Siz evden yemek götürüp orada yiyebilme şansınız varsa en azından yemek masrafınız olmayacak. Yemek masrafınıza ödeyeceğiniz para cebinizde kalmış olacak. İYİP başvurusu yaparken çok dikkatli olmanız gerekiyor. Diyelim ki İYİP başvurusu yaptınız. Size çıktı. Başladınız. Bir ay sonra İYİP başvurularını İYİP'ten doğru çalışırken işi iptal ettiniz. Bir sene boyunca İşkur'la ilgili hiçbir imkandan faydalanamıyorsunuz. Hiçbir imkandan yararlanamıyorsunuz arkadaşlar. İşkur, İYİP başvuruları sadece kamu kurum ve kuruluşlarına oluyor. Özel sektörlere olmuyor. Çünkü hiç ben özel sektörlerin İYİP elemanı aldığını duymadım. Sadece kamu kurum ve kuruluşlarına, yani memur gibi oluyor. Memur sıfatında geçici de olsa çalışmış oluyorsunuz arkadaşlar. İşkur İYİP başvuruları sadece kendi bulunduğunuz şehirde başvurabiliyorsunuz. Mesela ben Karabüklüyüm. Ordu'daki İYİP alımına başvuru yapamıyorum. Ordu'daki İYİP alımı da Karabük'tekine başvuru yapamıyor. Sadece şehir mi? Hayır. İlçe bile ayrılabiliyor arkadaşlar. Mesela ben Karabük'te yaşıyorum. İlçesi Yenice İYİP alımı yaptığında sadece Yeniceliler başvurabilir şart koyduğunda ben merkezde olduğum için başvuru yapamıyorum. Aynı şekilde merkez alım yaptığı zaman da sadece merkez ikametli olduğu dediği zaman da Yeniceliler başvuru yapamıyor. Mahalle olarak ayrılmıyor. Mesela ben Karabük merkezde yaşıyorum. İşte sadece Karabük merkez 5000 Evler Mahallesi buraya başvurabilir diye bir şart olmuyor. Merkez dediğinde sadece merkezdekiler, ilçe mesela Yenice'dekiler dediğinde sadece Yenice'deki Yenice'nin bütün mahallelerinden başvuru yapabiliyorsunuz. Sadece il veya ilçe ayrılabiliyor. Mahalle, sokak, cadde ayrılmıyor arkadaşlar. İşte şu mahallenin şu sokağının şu caddesindekiler sadece başvurabilir diye bir ayrım olmuyor. Benim dediğim gibi 2 tane önemli kriterden dolayı ben başvuru yapmıyorum. Başvuru yapmayı doğru bulmuyorum. Siz başvurabilirsiniz. İYİP başvuruları da arkadaşlar noter huzurunda kura ile çekiliyor. Başvuru yaptınız. Belli bir gün, belli bir saat aralığında kura çekilişi noter huzurunda yapılıyor. Sizler de bu noter huzurundaki kura çekilişini izlemeye gidebiliyorsunuz. En azından noter huzurunda kura çekilişi yapıldığında insanların kafasında soru işaretleri kalmamış oluyor. Torpil olur mu olmaz mı diye. Yani torpil olsa bile en aza indirilmiş oluyor. Evrak konusuna geldiğimizde, evrak sürecine geldiğimizde ise İşkur İYİP başvuru yaptığınızda sizi aranıyorsunuz. Yani hangi kuruma yaptıysanız o kurum sizi arıyor. Şu gün şu saate kadar şu evrakları getirin diye size mesaj atılıyor. Hatta WhatsApp'tan size mesaj gönderiliyor. İşte ne evrakları isteniyor. İşte şu gün şu tarihe şu saate kadar getirin diyor. Siz o evrakları o dedikleri saate kadar hazırlayıp götürüyorsunuz ve işe başlıyorsunuz. Arkadaşlar, evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün de İşkur İYİP başvuruları yapmanın ne kadar mantıklı olup olmayacağından bahsettik. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bana destek için kanalıma abone olup videoma like ve dislike atıp yorum atar. Bildirim zilini de açarsanız sevinirim. İYİP hakkında
İstediğiniz soruyu bana yazabilirsiniz. Aklınıza takılan ne varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz.